Ac'hanta mignoned, penaos e tro ar bed? Ur blijadur eo adkavout ac'hanoc'h evit ur c'houlzad Bali Breizh nevez. Mat ar jeu, Telo? Eus ar c'hentañ, Goulwena, kinnig a reomp deoc'h un droiad e bro Rouzig, e bro Gastellin ma fell deoc'h, etre Loteil, Sant-Koulet ha Gouezeg. Hag emaomp e kreiz-kêr Kastellin amañ war un dreuzell lec'h ma red ar stêr-Aon dindani. Met tuchantik e vin war an uhel e Reun ar Puñs asambles gant Ewen Korr evit komz diwar-benn ar slenneg hag e labour evit Ofis publik ar brezhoneg. Chom a rin-me bord ar stêr-Aon ivez, mont a rin betek Melervern d'ober anaoudegezh gant tri soner deus ur strollad blues folk anvet Wink at the Moon. Daoust hag-eñ e plij ar chas dit, Telo? Pan a ra ar re vras pe ar re vihan? Ah, gwelet a ri ivez emgav em eus diouzhtu e Sant-Koulet gant Mael Lamblé, Sot eo gant ar c'hezeg, met desevel a ra chas anvet Leonberg. Ale, deuit 'ta ganeomp da bourmen war Bali Breizh. Salut dit Maï, penaos 'mañ kont? Ba matre, salut dit. Bon, setu te erru e Sant-Koulet neuze? Ya, ya, ya. Pegeit zo out erru amañ? Pevar bloaz, pemp, tost pemp bloaz. Tost pemp bloaz zo, Ya. evit sevel chas neuze. Ya. Un toullad a zo Ya, ya. en-dro deomp aze. Ya. Ar chas-se a zo anvet Leonberg. Ya. Peseurt doare chas int? Ben, neuze ba chas bras, Ya. ha gentil, dous, a blij dezho ar vugale, Ya. a blij dezho pourmen, met n'eo ket chas o deus ezhomm fiñval kalz. Non. Voilà. Ya. Sioul int. Sioul int, ya, ya, ya. Penaos 'toa-te dijoloet ar chas-se? 15 bloaz zo 'm eus kemeret ur c'hi en un ti-feurm hag a oa un tamm giz a Leonberg. Un den 'neus lâret din oa un tamm giz a Leonberg. Ha kollet 'm eus ar c'hi toundra. Kollet 'm eus ar c'hi pa oa pemp bloaz ha klasket 'm eus ul Leonberg ha setu. War-lerc'h 'm eus bet unan, daou, Daou, tri, tri, hag voilà. hirio pet, pet teus? Dek en holl, ya. Dek? Ya. Waouh, neuze aze e vez torradoù ganto? Ya. Pet, pet torrad a vez? Tri dre, dre bloaz. Ya. Ok. Ya. Ha pet, pet ki bihan neuze? War-dro dek. Dek. Ya, ya, ya. Ha goude ret gwerzhañ anezho? Ha war-lerc'h e ret gwerzhañ anezho, ya. Ha gwerzhet e vezont aes a-walc'h? Ya, ya, ya. Ya. Enfin, aes a-walc'h, ya, bez zo tud a bez zo goulenn evit ar chas-mañ, oui. Ya. N'eo ket anavezet kalz ha n'eus ket kalz e, e Bro-C'hall, setu e vez... N'eus ket kalz tud o sevel Non, non, n'eus ket kalz Leonberg. tud, non, non. Reiñ a rez un anv da, da bep hini? Ya, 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 'vel-just, ya. Ya, ya. Ok, amañ ez eus piv en-dro deomp? Ba aze en da gichen zo Houdini. Houdini. Ya, zo pemp bloaz. Matre. Tad pep... Ah, setu, ya. an tad. An tad, ya. Matre. Enfin, ket tad ar chas amañ, mais Non, non, tad... non, non, ar re ya. vihan. Ar re vihan. Fripouilh. Fripouilh zo ivez. Ur bloaz. Toundra. Tornad. Ya. Ha Triskel aze zo o tont. Ah, Triskel zo an hini gozh. An hini gozh, ya, 11 bloaz. Ah, matre. Ya, ya, ya. Da'm soñj 'teus bet ur verc'hig tri bloaz zo. Ya. Penaos e tremen an traoù gant, gant ur babig pa, pa Eh erru ur babig ganti? ben, matre. Aon 'moa un tamm er penn kentañ peogwir 'm eus kalz a chas, hini Ya, bras. ya, ya. Ha tremenet eo matre an traoù, voilà. Baleet he deus gant sikour ar chas, voilà. Pep tra zo tremenet mat, Chasse dispar. N'int ket dañjerus. N'int ket dañjerus, Bon, non. gwelloc'h eo memestra kaout ul liorzh bras. Ya, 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 gwelloc'h, ya. An dra zo... Bah, ya, ya, ya. Eus pelec'h e teu an dud evit prenañ ar chas-se? Un tamm pep lec'h. Ya? Ya, bez zo ba, tud a teus Breizh, ha bez zo kalz ba, un tamm pep lec'h eus Bro-C'hall. Ya. Ha neuze pa teuont da, da brenañ ur c'hi eo int-i a zibab un anv memestra? Ya. Zenier? Ya. Daoust hag-eñ e, e te a, a ra war-dro doñvaat ar chas? Nann. Ober ran an, un tamm bihan ar, e penn kentañ, met war-lerc'h se zo labour ar re a bren ar chas. Quoi. Hag diaes eo d'ober? Non, n'eo ket diaes. Chas jentil hag aes eo, setu n'eo ket diaes. Quoi. Hag ma hon eus poan e, e vezont sikouret bremañ gant tud eo vicher. Doñvaat ar chas. Ya, met da lâret eo pa tourn er-maez deus, deus an ti amañ, deus Sant-Koulet, n'int ket doñvaet hag e ret ober war-dro. Ya, setu. Ha da'm soñj ez eus tu kavout pep tra war da lec'hienn. Ya, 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 ya. Ya. Bon, war lec'hienn ar gazeg wenn. Setu. Hag daoust hag-eñ e vez lakaet penaos e vez dalc'het ar babiged a-raok ma teufent, ma vefent ganet evit gwerzhañ anezho? Bet eus ul listennad tud o deus c'hoant dija? Ya, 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 ya. Ya. Ba, bet 'meus un tamm, ya. Ket, enfin, dre ma ran kalz a babiged, n'eus ket, voilà, pep tra n'eo ket dalc'het, met bez zo tud evit ar bloaz a zeu, da skouer, 'meus voilà, pemp dalc'h. Pemp dija? Ya, ya, ya. Ok. An dud a teu meur a wech da welet anezho a-raok bezañ sur prenañ unan? Non, ur wech, pezhioù. Mod all 'vez re a dud, re a dud o tremen un tamm Ah ya. ouais, evit ar babiged n'eo ket gwall Ah ya, dreist, n'eo quoi. ket dreist. Ouais, ur wech, pezhioù. Ok. Ouais. Amañ sañset ez eus un draonienn vrav da welet. Ya, Hirio ez just eus, a-dreñv, ez eus ya. latar, petra Ya. c'hoarvez? Ba, giz-se eo, ben, ni zo o chom kichen ar c'hanal, setu, voilà. Ya, Ar hag an holl. mintin, ya. Bon, Ya. ret vo deomp dont en-dro. Ya, setu. Ouzhpenn kaout chas ez eus kezeg amañ ivez Ya. a-raok komz diwar-benn ar c'hezeg emaomp o vont d'ober anaoudegezh gant ur marc'heg yaouank bet e oa Ronan, Ronan Irien o welet anezhañ. Ret eo ba vo chagrin evit ar trugarez hag a-bouez eo. Mael a blij dezhañ marc'hegañ. Pezh a ra en adlann Litli-Estur e Sant-Kouled. Kezeg eus Bro-Island zo eno. Lilli-Estur a salvez kezeg bihan en islandeg. Ar mañ a zeu eus Bro-Island hag ar pezh a dibar gantañ eo n'eus pemp paj hag ar marc'h normal, ar kezeg normal o deus nemetken tri paj. Hag ar pemp paj-se ba zo ar paj, an trot, an tölt, ar c'haloup hag an anv. Hag ar re normal o deus nemetken ar paj, ar trot hag ar c'haloup. War evezh e ranker bezañ war genkezeg, dreist-holl war an enkoltared. En nebeut bloavezhioù zo en doa bet Mael er gwallzarvoud. Nous on eus bet un traktour hag int eus Edouard Gil hag neus skoet e-barzh an traktour hag ba ni zo kozhet. Ah ya, hag oc'h bet glajet? Ba kollet hon eus hon daou un dent, un dent, ar memes dent. Goude e oa paouezet Mael da varc'hegañ, met deuet eo en-dro d'ar sport-mañ. Pasianted en deus ha sklaeroc'h eo e urzhioù d'e varc'h pe vije roet dre gomz, gant an treid pe gant e zaouarn war ar sibloù. Pourmen en natur a blij dezhañ hag e karche mont da varc'hegañ meur a zevezh diouzh reiñ. Neuze emañ e Sant-Kouled ez eus peadra d'ober da vont war varc'h. Ya. Anavezout a rez mat al lec'h hon eus gwelet aze? Ya, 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 ya. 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 Ne rit ket ar memes tra? Non, ne ran ket ar memes tra, non. Non, me ober an ba, 'm eus ket kezeg evit ar re vihan dija, evit kregiñ. Ah ya, setu. Ya, ya, n'eus nemet re vras. Setu e krog adalek dek bloaz. Ya, adalek dek bloaz, ouais. Neuze te, petra rez gant ar c'hezeg teus aze? Eh ben, kentelioù. Ya. Deus eo ar merc'her, ar sadorn, un tamm barzh ar sun ivez. Pourmenadennoù, dre ma zo ar c'hanol just en traoñ aze. Ya. Hag ouzhpenn e ran konkourioù. Setu ar bloaz tremenet hon eus kroget gant ur skipailh bihan, konkourioù Equifun, a zo un dra evit ar, enfin, evit ar vugale evit deskiñ penaos, voilà, penaos bezañ marc'hegañ e-pad ar c'honkourioù eo un tamm diaes gant ar stress. Ya. Ya. Petra vez goulennet d'ar vugale e-pad ur c'honkour? Ben, lammat un tamm penaos lâret, obstakl. Ya. Ya. Ha bez zo ret eo ober slalom, bez zo meur a penaos lâret difficulté d'ober quoi. Diaesterioù? Ouais, diaesterioù e Kiffen. Ha war-lerc'h Ha bez zo prientiñ a rez ar vugale neuze? Ya. Zenier. Ya. Labourat a rez ivez gant un hentenn a zo anvet an hentenn Alexander Zenier? Ya. Petra eo? Ben, aze emaon o kregiñ, kroget 'm eus ur stummadur e miz Mae. Hag en fait un hentenn evit n'eo ket graet evit ar marc'hegañ, met bez zo ur plac'h anvet Véronique Bartin 'neus krouet an hentenn-se evit gellout marc'hegañ. Penaos 'vez lâret adkavout al liamm a zo etre ar spered hag ar c'horf. Peogwir n'omp ket... Pa labouron da skouer ato aze dirak un urzhiataer on un tamm e-giz-se. Ah ya. Ya, hag war varc'h e dreist ivez gouzout petra romp gant ar, ar c'horf, puis komz a romp gant ar c'hezeg, gant ar c'horf, gant an daouarn. Ya, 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 ya. Evit en em zerc'hel gwelloc'h? Ya, evit en em zerc'hel gwelloc'h hag evit santout petra c'hoarvez pa vez graet un dra fival c'har pe un dra giz-se. Hag an dra-se a cheñch un dra bennak evit ar marc'h? Ya, kalz. Ah ya? Ya. Petra cheñch evitañ? Penaos displegañ? Tamm hir c'hellfe bezañ, met cheñch a ra kalz a draoù pe ur varc'h ba sant a ra pep tra ma vez flouret dezhañ just un tammig e sant, setu ma vez fivet un tamm An dargreiz aze? An dargreiz e sant ivez, bez zo tud a ra a c'hell lâret d'ar varc'h mont war an tu dioù pe an tu kleiz just gant an dargreiz. Ah ya, just. Ya, ya. Neuze kalz plijusoc'h evito. Kalz plijusoc'h evito, ya. Ah ya. Ya, ya. ya. Penaos, da, da stal evit ar c'hezeg, e, a zo anvet, penaos anvet ar stal Écurie La Petite Bohème. La Petite Bohème. Ya. Hag evit ar chas, eo un anv all. Ar gazeg-venn. Ar gazeg-venn. E brezhoneg, ya. Perak teus roet an anv-se da, d'ar stal? Evit ar chas e peogwir 'm eus kroget e Lokorn. Setu eus ur men war hent an Tromeni zo anvet ar gazeg-venn. Ya. Oa implijet a-raok ba kador Sant Ronan. Ya. Hag implijet e oa ivez evit ar merc'hed ne c'hellont ket kaout bugale. Ya, setu. Ya, setu. E ret mont da azezañ war ar gazeg-venn. E ret mont da azezañ war ar gazeg-venn. Setu ober va chas babiged e Lokorn, setu. Allez, ar gazeg-venn. Ar gazeg-venn, ya. Daoust hag-eñ e c'hellfes bevañ hep chas, hep kezeg en-dro dit? Non, non, non. Dibosupl. Dibosupl, ya. Petra a zegasont dit? Petra a zegasont din? Ben, ouian ket, me levenez, ha bet 'meus enfin c'hellan ket ma 'mefe ket loened en-dro din, ouifen ket petra ober eus va buhez, quoi. Setu. Ya. Ken ez ase. Ya. Da verc'h a blij kalz dezhi ivez ar c'hezeg Ah, ya. ar chas? Ya, ya, ya. Gouzout a oar marc'hegañ? Ya, ober war Carlotta aze, an bihan. Ah ya? Ya, ya, ya. E plijay mont da bourmen? Plij a ra dezhi mont d'ar c'hanol, ya. Bon. Ya. Eh ben, ar wech a zeu ma teuimp, marteze e c'hellimp mont d'ober ur bourmenadenn asambles? Ya, evel-just, ya. E pelec'h ez eus tu mont da, da bourmen amañ? Ba aze bez zo ur vinojenn bihan aze en traoñ. Ya. Ha, tu zo mont betek ar c'hanol ha war-lerc'h ez eus tu mont pad eurvezhioù. Eurvezhioù eo d'ar c'hanol, ya, war var. Setu, ya. Oh, pegen brav. Ya. Eh ben Maï, trugarez vras evit an degemer. Trugarez Ba, d'ar trugarez. chas, zo ket plec'h int tremenet, mais Ben, evit da on ket o pourmen, ya. Setu, setu. Hag emaomp diouzhtu o vont da adkavout Telomel evit lodenn ar sonerezh. Ha setu me e mail ar wern tal-kichen Kastellin hag emaomp just bord ar Steraon. Hag adkavet em eus Mathieu Balem. Mathieu Balem, penaos 'mañ kont? Mont a ra mat hag an dit? Ma matre, te zo soner gitar ha kaner. E André vo komzet un tammig diwezhatoc'h. Daoust hag-eñ, Mathieu, peus bet tro da zont amañ? Morse. Morse. Hag e pelec'h emaomp amañ? E atalier chanter ar Steraon. Ur gevredigezh eo hag an dud-se a gustum adlakaat kempenn bigi, vel ma welit, evit adlakaat anezho war ar Steraon. N'eus ket kalz ken deus bigi war ar Steraon hag ar pal a zo adperc'hennañ ar, ar c'hanol. Hag ur bern raktresoù a zo ganto, da skouer bep bloaz e-pad an hañv, e loc'homp deus amañ, deus Meilh-ar-Wern, betek Pont ar Gergoad, kichen Karaez, gant ar bigi, gant ur bennichen hag a zo just al-kichen anvet Patricia, ha bez' deus ivez ur raktres gant ar rannvro, gant ur bennichen all anvet Rosili, evit mont da zastum koad troc'het aet ar c'hanol. N'eo ket brav an dra-se? Brav-tre. Un doare ekolo hag adlakaat bigi er vro. Pezh zo brav. Mathieu, neuze, te zo o chom nepell deus amañ. Ya, emaon o chom ba Kloaz Pleben. Ya. Ya. Plijus ar vuhez eno? Oh ya, n'eo ket fall, ya. N'eo ket fall. Sioul al lec'h. Sioul, e, met n'out ket deus, n'out ket deus ar c'hlas. Non, juste e-kichen Plenevez ar Faou. Plenevez ar Faou. Ya, setu. Hag perak peus bet c'hoant chom bar vro, peus ket bet ijinet mont kuit a-wechoù? Ya, a-wechoù, ya, mais bon, ben, ben ar fin, n'eo ket ker, war an ad kennebeut. Evit ar poent. Evit ar poent, ma o kreskiñ ar prizioù. D'ailleurs. Mais non, peogwir ma familh zo, zo chom er c'hornad ivez, ma mignoned ivez, neuze Plijus ar, plijus ar vuhez, quoi. Lardin ta, lâret 'm eus bremaik e oas soner gitar. Penaos peus desket seniñ gitar? A penn kentañ tout 'm eus desket ma-un. Ya. Ha war-lerc'h, bon, neuze kroget 'moa da, da 17 vloaz. Ya. Hag war-lerc'h 'm eus liet kentelioù. Ya. Hag tamm-ha-tamm deuet ar c'hoant Seniñ dirak ar publik hag Setu. sevel ur strollad. Hag plec'h peus desket neuze er vro? Ya, ba, alors desket ma ma-hun da gentañ, evel Ya. ma lâret dit, hag war-lerc'h 'm eus alet kentelioù eskol korn-bout ba Speit. E Speied, se zo Setu. ur ger Ur a vro, feson. quoi. Ya. Hag tro 'm eus bet da welet ar c'honoù de Speied just a-walc'h. Just a-walc'h, ya. Hag gant piv peus desket seniñ neuze? Alors, gant Jean-Olivier, a zo sonour a feson, Ya. hag a oa chom ba Speit da mare-se. Ya. Hag sonet hon eus asambles, hein, e oa penn kentañ ar strollad Wink at the Moon ivez. Ya. War-lerc'h, voilà, setu, ba, aet eo war-raok ar strollad hag hon eus cheñchet an triad. Setu pugar d'ar strollad just a-walc'h The Wink at the Moon. Bez ez eus Gaël Perron ouzh an tabolinoù, Mich Pan ouzh ar gourebed, ha Mathieu Balem ouzh ar gitar hag ar c'han. Ha tu zo dit mont da 'n em staliañ. Setu evit ar wech kentañ en tele hag e-barzh Bali Breizh evel-just ar strollad Wink at the Moon gant un ton anvet Sorry Little Brother. Pa peus c'hoant. Soon the stars will not shine anymore in the foggy sky. We don't know the saving solution. We don't know no more our final destination. Hey, little brother, sorry, but they don't care about change of the weather. Woo! Woo! Breathe as long as the air is pure. There will be no more in the near future. We can feel a strong sense of sorrow. We can feel the sorrow when we think about tomorrow. Hey, little brother, sorry, but they don't care about change of the weather. Woo! They don't care, little brother. They don't care. Gourc'hemennoù paotred, deut eo brav ganeoc'h. Adkavet e vo Wink at the Moon e fin an abadenn gant un ton un tammig nerzhusoc'h. Lardin Mathieu, gouzout a rez mont o vont da c'houlenn da sevel ar goulenn-se, perak Wink at the Moon? Ha neuze Wink at the Moon, ba, evit mont da seniñ war al leurenn oa ret kaout un anv. Evel-just. Neuze ar prez oa warnomp hag savet 'moa ur c'haron hag a zo amañ. Hag Jean, ma mignon, a sone ganin d'ar mare-se, 'noa livet anezhañ, 'noa kizellet un tamm gant maskloù Inizi Kodiak. A-benn ar fin hon eus sellet, hon eus gwelet pezh 'noa, 'noa kizellet amañ livet hag hon eus kavet Wink at the Moon. Hag a dalvez, petra dalvez Wink at the Moon neuze? Klinkadenn al lagad. Oh, bravo! Ha perak oc'h bet awenet gant an anv-se? Petra dalvez evidoc'h? Ba benn ar fin, ba, penaos lâr-se, Jean a gizelle kalzik tro-dro al loar. Neuze on oa ran implijout ar ger moon barzh an ur strollad. Hag pegoulz eo bet krouet ar strollad neuze? Alors Wink at the Moon e oa e 2016 on eus kroget da seniñ. Alors ne oa ket ar memes triad. Setu. Neuze e 2020 eo digouet mich, gant piv e sonen a-raok barzh ur strollad all. Hag e 2021, normalement meus ket soñj ken, eo deuet Gaël, 2020, eo deuet Gaël da seniñ ganeomp. Matre, ha penaos peus graet anaoudegezh an tri asambles aze? Ba, vel 'meus lâret dit, 'moa sonet gant Mich dija a-raok, hag labourat a ren gant Gaël, e skolaj Diwan Kemper. Neuze anavezen anezhañ, ba oe pell dija. Quoi. Gaël, pelec'h vez pleustret ganeoc'h gant ar strollad? Ni zo pleustriñ e Timich. Ya. Er C'hastell-Nez neuze? Barzh ar c'hraou, barzh ar c'hraou Timich. Timich. Kempennet brav. Kempennet brav. Ah bah juste. Hag, ha piv a skriv an tonioù neuze? Alors me a skriv an tonioù. Ya. Me 'meus alies un ton ivez gant ar gitar. Ya. Hag war-lerc'h 'vez aozet an traoù asambles. Matre. Hag lâret eo skrivañ a rez Anton hag ar pozioù. War-lerc'h 'vez kempennet Anton ganto ivez. Quoi. Ya. Bon, gant mennozhioù e teuont quoi. Ya. Hag un tammig souezhus eo ar pezh a raktres Weekend the Moon peogwir ez eo un tammig rock akoustek. Perak peus dibabet d'ober an draoù akoustek po ket c'hoant kemer ur gitar tredan? Ba, graet hon oa dija, sonet hon oa asambles 'barzh ur strollad ba, un tammig rockoc'h. Ya. Mais ba, grand hon oa ba, seniñ traoù siouloc'h, plijusoc'h evit an divskouarn, pas evidomp quoi. Puis ur zo sioul. Ivez, hein. Ah bah setu, n'oc'h ket kozh-kozh, mais da sioulaat a-wechoù memestra. Bon, ni zo e Mail ar Wern, hein, bord ar Steran, hag me blij din mont da furchal un tammig barzh dielloù France Tri, ha kavet em eus skeudennoù brav abominabl diwar Bernard Steran, bet filmet gant ur viz askell, mar plij, hag ar, ar skeudennoù-se a vez adkavet en ur film anvet Ar Steran, ar Ster Vras, bet sevenet gant Marie Kermarek, setu neuze Boest an diell. Div vuhez deus ar stêr-mañ, unan deus ar vammenn betek Pont-Trefen hag an eil pelloc'h betek ar mor peogwir eo bet kempennet da vezañ un hent bras. Yann Moulin, piv 'neus bet ar soñj-se? Un dud lar la na Napoleon, sklaer. Ya, me a-raok Napoleon va bet u peogwir ba blaez 1647 va bet dija Vel vel e galleg les États généraux de Bretagne va bet klask an arc'h vi ober va hentoù e-kreiz ar vro. Sete hin lec'h peogwir ma an dour an dour an goust nitra hag ma redel deus Naoned betek Brest ma teufen ben de donaat un tamm bihan ar stêr-Aon hag enfin stêr-Aon ba an tumm quoi ma an ec'hall zo an oioù all. Eveloc'h hag neuze matrehe boien lakaat bag o warne hag neuze vefe esklamz evit ar c'hoñvers hag evit tout. Hag bon ne oa ket kaet mont e oar peogwir atav memes tra. Hag e-benn ar fin Napoleon 200 vloaz bennak war-lerc'h deu soñj dezhañ. Ne oa ket kaet ah ne oar ket nebeut. Bev a bet un tamm bihan ar skluz kentañ e oa graet ar skluz mor Meilh-Evern. D'ar sklujerien oa da zerc'hel kempenn an alaj, met n'eus hini ebet ken bremañ nemet amañ er gili glas an diwezhañ skluj rak ar mor. Amañ emaint daou, pe poent ra pemzek e labour, met pandek an aoz, bep sul gwelet. Hag deus ar groñ eo dreist-holl labourat war an oberioù. An dour a gresk buan. Ha setu dezho de wel petra d'ober, pe sevel un tal, un vann, pe div, pe deir, pe na zepant. Deus an hañv eo dreist-holl paseal ar bigi. Deus an hañv zo kalz batoioù, kalz bigi ezammen. Met echuet gant bigi marc'hadourezh eo echuet, hein, pell zo. Setu kenderc'het e vo da gaozeal asambles gant ar strollad Wink at the Moon. Aze eo moc'h tri brezhoneger barzh ur strollad rock. Ne vez ket gwelet alies an dra-se. Perak 'peus bet c'hoant kanañ e saozneg, Mathieu? Oh, peogwir e oa aesoc'h din skrivañ e saozneg dija. Ya. Mais perak ket, en dazont skrivañ kanaouennoù e brezhoneg. Bah ya, an dra e vefe brav. Bah ya. Puis on eus ket kalz sonerien hag a gan e brezhoneg ebet estreget ebet ar sonerezh hengounel. André a vank sur war, bez zo Brieg Guerveno, Nolwenn Korbell evel-just. Met te hag a zo da skouer kelenner e skolaj Diwan, marteze da skolidi a vefe plijet da glevout ac'hanout o kanañ e brezhoneg. Ba matrese. Daoust hag-eñ peus ur gerig da lâret da skolidi? Ba deuit da welet Wink at the Moon, pa sonomp war al leurenn. Ya. Ha just a-walc'h, peur peus bet tro, Gaël, da seniñ gant ar strollad? Ah ben, ni zo bet o seniñ e meur a lec'h. Ya. Ni zo seniñ alies e penn-kentañ an nozvezh, peogwir eo sioul. Ya. Ha goude zo strollajoù nerzhusoc'h. Ya. Hag pelec'h bez zo leurennoù, pelec'h zo leurennoù er vro? Leurennoù, ma, ni zo bet er Arpus, ur wech, just, ya. Goude ar marc'had, hein, ar oa sympa-tre. Marc'hajoù all hon eus graet ivez. Hag ur festival ivez hon eus graet an anv paset. Ya. Si Fest and Sound. Si Fest and Sound. Ploudiern. Ah bah Ploudiern. A oa extra. Matre. Hag bez ho peus atav plijadur d'en em welout memes tra c'hwi zo mignoned. Ya. Ya. Met n'oc'h ket sonerien a-vicher. Da skouer, Mich, te zo o klas de soner a-vicher. Ya, tout a rafe din, ya. Ya. Evit poent, kroet 'meus un embregerzh, digemer a ran chas pa gêr. Matre. Plijus-tre ivez. Ah bah just. Ober a ran se gant ma gwreg. Matre. Setu plijadur gant ar chas hag gant ar sonerezh ivez. Ah, setu. Setu m'ho peus, c'hwi zo emañ soner, ba skrivit da Mich Pan, marteze vo krouet ur strollad a-feson e brezhoneg piv oar. Hag Gaël, te zo kizeller neuze. Ya, kizeller labourat a ran ar c'hoad. Ya. Ya. Hag Kenan Labas n'eus bet bet tro d'ober ur film diwar da benn. Ya, da soñj e oa e bloavezh 2017 da soñj. Ya, ya, filmet oan bet barzh ma labour e Tregourez. Hag a-drugarez d'ar film-se, peus kavet labour. Ya, e c'heller lard, ya, ur mod. Ya. Ya, Ha ya. pelec'h vez eus tu gwelet ar pezh a rez amañ, er vro? Alors, me zo bet nevez zo e Perroz-Gireg. E Ya. Perroz-Gireg, Un diskouezadeg. arz Cap sur les Arts. Ya. Ar mod all e vo sur war en anv a zeu, en hañv a zeu e vo diskouezadegoù all. Ha da soñj e Pariz eus tu gwelet un tammig deus, Ah ya, me zo moan zo gwelout ma oberennoù ba ul lodenn eus ma oberennoù ba e-kichen Pariz, aze ba barzh ur galerie anvet Dada Galerie. Bravo. Ha Feucherolles, n'eo ket Feucherolles ken, met Maul. Maul. Hag daoust hag-eñ, Mathieu, peus bet c'hoant un deiz bennak dont da vezañ soner a-vicher ha dilezel ar vugale, mod-se? Puis ar pezh neus graet Gaël, hein, Gaël zo bet kelenner. Ya, bah, ya, ya, bah, evel-just, mais bon, n'eo ket tout, hein, bugale meus ivez, bez eus, enfin, diaes eo da vevañ memestra gant ar sonerezh, Ya. mais bon, un choix eo, un choix buhez, mais bon. Ya. War-lerc'h amzer meus ivez peogwir on kelenner neuze. Setu. Neuze. Hag daoust hag-eñ peus tro da vont da selaou sonerezh amañ er vro? Bah, evel-just, ya. Ya. Ya, bah, Renard Puns, Setu. SFR, bar Gouelioù e-pad an hañv. Merci bras, paotred. Adkevet e voc'h e fin an abadenn evit un eil ton gant Wink at the Moon. Hag bremañ vo adkavet Goulvena er Renard Puns. Salut dit Ewen, penaos 'mañ kont? Salut dit, mont a ra mat-tre. Mont a ra mat ouzhpenn-se, brav an amzer. E ya? En em gavout a reomp e Renard Puñs, ul lec'h anavezet kenañ amañ e Bro-Kastellin ha kalz pelloc'h c'hoazh evel-just. Perak 'teus bet c'hoant en em gavfemp amañ hiziv? Ben, just war ul lec'h anveet eo, ul lec'h digor gant tud sichant-tre, lec'h ma vez kinniget a bep seurt traoù, ha ouzhpenn-se n'emañ ket pell deus ma zi, neuze Neuze oa aes dit. Aes oa din, ya. Setu, gwir eo peget un tammig skeudenn Renard Puñs gant ar sonerezh, met kalz muioc'h a draoù 'vez kinniget benn ar fin. Ya, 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 ya. Ur marc'had bio 'vez bep merc'her. Model zo neuze sonadegoù, prezegennoù 'vez kinniget ivez bep an amzer. Klevet 'moa komz ivez deus ur raktres sevel ur preti, bezañ gouest da ginnig boued d'an arvesterien, d'an arzourien pa vez sonadegoù war al lec'h, neuze ober pep tra amañ. Gant legumaj savet ivez er park e-kichen. Ya, ya, gant legumaj savet amañ, ya, neuze lec'h klok-tre ha bev mat. Neuze oa ret deomp dont amañ. Setu. Setu. Hirio, Ewen e labourez e bed ar stlennegezh. Met teus ket studioù kemese war an dra-se, pehini eo bet da hent? Ya, neuze ma hent neus kroget e Rosko, lec'h ma 'm eus graet un aotregezh war ar vevoniezh hag ar matematikoù. Neuze kentoc'h netra da welet gant an urzhiataerezh er penn kentañ. War-lerc'h 'moa graet un trede bloavezh skol, trede bloavezh aotregezh e Bro-Ganada, lec'h ma 'm eus desket penaos bevañ aze, komz saozneg un tammig ivez. Ha setu, ha ya, setu. Ur bloavezh un tammig digustum eo bet neuze ar bloavezh-se. Ya, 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 bevañ pell deus Breizh ha kaout c'hoant da zistreiñ en-dro. Ah, setu. Evel-just. Met goût-se, mestra, 'm eus graet ur master e Pariz, lec'h ma 'm eus desket muioc'h war ar vevoniezh, un traoù, traoù hollek kentoc'h. Met d'ar mare-se, 'moa c'hoant da liammañ bed an urzhiataerezh gant ar vevoniezh. Ha neuze pezh vez graet bremañ an dra-se deus bioinformatik, ar veourzhiataerezh. Ha neuze tapet 'm eus ur master war an dra-se e Marseille. Ha petra eo an dra-se peger n'antean ket mat? Just war an dra-se e klask liammañ bed an urzhiataerezh gant ar vevoniezh, pe c'hoazh respont da c'houlennoù a teu deus ar vevoniezh gant sikour an urzhiataerezh. Da skouer, ba, sekañset vez sekañset produet vez kalz roadennoù, kalz data gant ar vevoniezh. Da skouer vez sekañset genomoù ADN an dud. Marteze n'ouzon ket hag-eñ e c'hallez, mais e ouiez, mais bez eus 3 miliard a lizherennoù barzh ADN un den. Ar pezh a zo kalz. Pezh zo kalz, kalzik, ya. Ha neuze n'eo ket, n'eo ket posubl lenn an traoù-se gant an daoulagad, ret eo kaout sikour an urzhiataer. Ha neuze, an urzhiataerioù a c'hell sikour evit da skouer keñveriañ div sekañs, div sekañs ADN, ha keñveriañ anezho evit bezañ gouest da, da, da welet pelec'h emañ an diforc'hioù da skouer, ha gouze ba, studiañ kleñvedoù genetek zo da skouer pe seurt traoù. Pa dlevan ac'hanout o komz aze moarvat e anvez Yann-Vari Gwiader. Ya, O chom e Kimerc'h emañ hag o labourat evel kelenner enklasker e Brest. Ul lodenn eus e enklaskoù a zo detektiñ direizhderioù kromozomek gant an naoudegezh artifisiel. Setu kelaouadenn Ronan Hirrien. Là, sur cette image, l'anomalie, c'est un chromosome 9 trop long et un chromosome 22 trop court. Ment direizh an daou gromozom-mañ a ziskouez ul leusemie. E labourva genetek kromozomek penn-ospital Skol-veur Brest e vez studiet kariotipoù, fotoioù eus glad genetek klañvourien int. O sellet outo e c'heller detektiñ kleñvedoù genetek ha krignoù-bev. El labour lugudus eo hag hir da zeskiñ. Daou vloaz leun amzer zo ezhomm da stummañ un teknisian barrek. Da aesaat ha da vuanaat al labour tretiñ hag analizañ ar skeudennoù kromozomoù e kenlabour al labourva-mañ gant al Labizenn. El labourva er skol ijinourien Izen e Brest. Pezh a fell dimp ober aze etre penn-ospital Skol-veur Brest hag an Isen e diorroiñ teknikoù nevez diazezet war an naoudegezh artifisiel evit reiñ spislec'hiañ pelec'h ez eus kudenn-mañ-kudenn ha dreist-holl ober al liamm etre ar c'hudennoù-se a weler war ar skeudennoù hag ar c'hudennoù a zo gant ar glañvourien amañ en ospital. Neuze e pezh a glaskomp ober eo marmouzañ pezh a ra an degnisianed amañ, met gant algoritmoù, gant meziantoù, hag gant se omp deuet a-benn da, evit poent d'an nebeutañ, da embann pennadoù skiantel aze, hag hon eus spi evit mont war-raok aze, ha klask kavout doareoù nevez. Medisined biologourien al labourva-mañ eus ospital Brest a bourchas skeudennoù notennet da enklaskerien Labizenn evit magañ an naouegezh artifisiel ha lakaat anezhi da bleustriñ. A-raok, evit krouiñ ostilhoù nevez o doa implijet ijinourien Brest kement labour bet graet war an dachenn-mañ dre ar bed. A-benn ar fin, goude daou vloavezh enklask, int deuet a-benn da sevel ur meizant kentañ hag a ziskouez anat ha buan gallouioù pe o reizh pe direizh ar c'hromozomoù. Se ne vez ket gwelet 'barzh ar meizantoù a zo da gaout e-barzh an ospitalioù betek bremañ kwa. Ar fed sikour an arbennigour aze ha lâret dezhañ war ar skeudenn diwall aze marteze ez eus ur gudenn aze, se n'eo ket bet lakaet e pleustr kement-se din da c'hoût. bepred aze evit poent. Eus un tu all e labour al labizenn war an optegiezh da bakañ skeudennoù gwelloc'h, pinvidikoc'h, a-drugarez da skeudenniñ hiperspektrel. Nag a draoù a c'heller ober gant an naoudegezh artifisiel, peseurt sell teus-te warni, Ewen? Ya, ur sell neuze meur, meur a sell a c'heller kaout war an dra-se peogwir deus un tu e c'hell sikour bed ar skianchoù, evel-just, an dra-se zo mat-tre, ha deus un tu all ez eus bet komzet kalz deus ChatGPT pe Google Bard da skouer, e bed ar brezhoneg ouzhpenn peogwir zo bet ba, dizoloet ez eus, ez eus ar brezhoneg neuze barzh, barzh ar patromoù yezh-se. Setu. Pezh n'eo ket fall tamm ebet, diskouez a ra zo ur ba, peadra enlinenn evit magañ an naouegezh artifisiel evit, evit bezañ gouest da gaozeal e brezhoneg. Met n'eo ket brav-tre ar brezhoneg vez kinniget marteze. Fazioù a c'hell bezañ. Ya, ya, ya. Neuze an dra-se a ziskouez ez eus da genderc'hel da ginnig traoù e brezhoneg enlinenn, neuze skridoù ha traoù a bep seurt e brezhoneg gant ur brezhoneg mat. Mod all neuze gant an naoudegezh artifisiel, ba benn fin n'eo ket dre vurzhud e ya en-dro kennebeut, goulenn a ra kalz energiezh, kalz arc'hant ivez. Da skouer, da'm soñj evit ChatGPT, koust a ra 100 000 euro bemdez evit lakaat an dra-se da dreiñ, neuze pezh n'eo ket dister tamm ebet. Ha ne ya ket en-dro dre vurzhud kennebeut peogwir neuze sunet ez eus bet kalz traoù war internet. War internet zo traoù mat ha traoù fall pe louz un tamm. Ha neuze ret eo bet d'ar mekanik dispartiañ an traoù, met evit dispartiañ an traoù ret eo bet paeañ tud, goprañ tud gant ur gopri ijal war evit bezañ gouest da, da zispartiañ an traoù-se. Neuze daou-duek penn-a-benn. Ya, setu, ya, ya, ya. Mat. Hirio e labourez e-barzh bed ar stlenneg evit Ofis publik ar brezhoneg. Petra eo da, da vicher? Ya, neuze baoe daou vloaz e labouran e Ofis publik ar brezhoneg ha neuze teir lodenn 'm eus em micher. Ober a ran war-dro an dafar, neuze ober an urzhiataerioù, an dafar pemdeziek. Mod all e ran war-dro ar reizhad stlenn, le système d'information. Na lâret eo ar rouedad pe, pe ar posteloù pe seurt traoù evit ma vefe tu da labourat en un aergelc'h enfin, gant binvioù a ya mat en-dro. Ha mod all e diorren a ran servijoù enlinenn evit an dud en ofis, met ivez evit an diavez. Neuze servijoù a bep seurt a vez kinniget gant an ofis. Meurgorf, da skouer, a zo ur geriadur enlinenn istorel. Da lâret eo vez kinniget termenadurioù evit displegañ petra eo ger-mañ-ger, met ivez skoueroù istorel zo bet dastumet evit gouzout e peseurt eo implij ger-mañ-ger a-hed an amzer. Servijoù a bep seurt zo mod all, Kêr-Ofis evit pezh a sell deus al lec'hanvadurezh, an anvioù lec'h, Termofis evit an termenadurezh. Ha mod all embannet zo bet n'eus ket pell zo ur porched niverel, porched niverel evit ar brezhoneg, neuze gant Meurgorf, Kêr-Ofis ha binvioù all, Termofis ivez. Lakaet 'z eus bet war an dra-se an troer, un troer emgefre, sikouret gant an naouegezh artifisiel ivez. Ah, bah setu. Ben a fin e c'hell sikour, ya. Ha mod all, sintezenn ar vouezh, neuze bezañ gouest da viskrivañ un dra bennak, ha neuze ur mekanik a, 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 a gomz, neuze a zistag an traoù. Neuze an dra zo kalz labour. Ya, ya, ya. Hag ouzhpenn-se ez eus ur pezh mell raktres ivez evit deskiñ ar yezh senier. Ya, ya, ya. Lañset eo ur chanter nevez. An anv eo Desketa. Neuze ur savenn evit deskiñ enlinenn e-unan. Hag ar pal eo bezañ gouest da zeskiñ ar yezh penn-da-benn enlinenn, neuze gant traoù da, da lenn, da giloù, da skrivañ. Neuze adalek al live A1 betek al live C1. Neuze an dra-se a n'eus enfin n'eo nemet ur vrikenn ouzhpenn evit deskiñ brezhoneg, neuze asambles gant stummadurioù hir, stummadurioù berr, kentelioù noz ha kement zo. Hag ar pal eo klokaat ar c'hinnig evit deskiñ brezhoneg. Met da lâret eo e vo ret memestra kaout un dra bennak e-kichen. N'eo ket ar pal deskiñ e-unan dirak ur skramm. Nann, ba, tud zo, benn ar fin, a bep seurt tud zo. Tud zo a blij dezho muioc'h ba, chom e-unan peogwir int lentik da skouer pe n'hallont ket mont e kentelioù noz. Met evit tud all, gwir eo, eo gwelloc'h mont da welet ba, tud gwir evit eskemm gwir eo. Mose ve desket, ve desket ur yezh. Ba ya, setu en ur gomz gant tud all, met gellout a rafe bezañ ken efedus memestra. Ba ya, da'm soñj, pe da nebeutañ lakaat un treid kentañ war an hent. Ya, setu. Ha desachañ tud nevez, ya. Ha da'm soñj e c'hall bezañ dedennus memestra. Pegoulz e vefe prest an dra? N'ouzer ket c'hoazh 2024 sañset. Ma labourez mat. Setu. Amañ on e pell deus kreizenn KAV, ur greizenn a zo anavezet mat gant ar vrezhonegerien o deus c'hoant mont war-raok pe a zo o teskiñ. Savet e oa bet ur gelaouadenn ennañ tremenet da vare ar staj. Sellomp. No j'ai deit ar cheuz deoc'h de vout de lakaat ouhan de vout rouanez Kerne. Ben, me emaon er c'helc'h abaoe on ganet, peogwir un tammig N'eo ket an splann istor marteze familh met eo. sed Ha aze neuze ur war staj e deus brezhoneg. tout ar E KEAV memes e c'heller peurlipat e live sevenadurel. yezh pe Hag dijoleiñ un endro nevez, ti tout d'ar ar skouer, gwiskamant ar radio, evit brewal hag e geneiled. Ave den me ar pal justoal de chet chemense lakam ave den de zisken brezhoneg pe de bleustren am brezhoneg met chentor gober un dra bennak n'am bet graet i galleg justoal. Pervet graet chemensa azan i beus un digareg gober treu a chemensort e KEV disken labour radio ge radio ge tud a vecher hag a zo genom. Disken ur barreger ar penn. Priziet eo ar staj a vez dioutañ abaoe 948. Bep bloaz 'vez digor d'an holl a zo gouest da gomz un tammig, dre ma vez ur reolenn aour, tamm galleg ebet. Laouen eo Yann-Fañch, seizh bloaz ha pevar-ugent. Daou vloaz zo nemet Ya, ken ya. Donezon ez oc'h, hein. Mais an dra-se a c'hell, hein, Bah, ya, gant da ya, verc'h. ya. Mais ret eo labourat mont meus Ah bah ya. Me zo bet desavet amañ, e-pad ar brezel benn ar fin. Ya. Ha bremañ? Ha bremañ, ben, me zo o chom e Pariz, hein. Kaozeal e brezhoneg a zo Ah, evel, se zo, ouais. evel Hor advevañ louzoù, ar hor louzoù bugaleaj. dispar. Amelia a zo deuet gant he mab, betek ar Sadorn evit o chom war al lec'h staj. Setu ar Suzanne Kleuf amañ e-barzh er gambr-se e-pad an devezh e kentel Iwan e krezenn dudi ha e o emañ o vevañ amañ ar peurrest quoi. Pe vefe kentelioù pe obererezhioù all e vez roet d'ar vrezhonegerien tro da vezañ soubet er yezh. Mod d'ober KEAV n'eus ket e bar evit lakaat an dud da vont pelloc'h. Alies e vez, e vez skuizh an dud d'ar merc'her da skouer digalonekaet memes peogwir eo diaes-kenañ met pa weler peseurt live a bakont degouezhet d'ar Gwener pe d'ar Sadorn vintin, c'est digredus quoi. Ouais, ouais. Arabat redek, hein. Ewen, ne moa ket taolet evezh, met gwelet 'vez da benn war ar skeudennoù aze. Ya, ya, ya. Bet oas an an passé? Ya, div wech on bet e KEAV, warlene neuze oa ur staj radio gant Radio Kerne ha dispar oa. Ok, petra neus degaset dit ar stajoù-se? Ba, bevañ e brezhoneg, neuze ar chañs 'meus da labourat e brezhoneg, met bevañ ur sunvezh a-bezh e brezhoneg e dre soubidigezh, an dra-se zo gwelloc'h c'hoazh. Peogwir desket 'teus nevez zo? Ya, ne, ya nevezik zo. Desket 'meus e 2020 gant Skol an Emsav e Roazhon, gant ur stummadur hir. Neuze da vare ar C'hovid gant ar maskloù dirak skrammoù. Oa ket, oa ket dreistordinal, blam deus-se, met memestra deskiñ ar yezh oa dreist. Neuze mignoned zo bet krouet mod-se d'ar mare-se. Hag ar skipailh kelennerien oa dreist ivez. Neuze, Petra eo bet an deklik? Ya, baoe pell zo 'moa c'hoant da zeskiñ brezhoneg abaoe ma oan krennard da'm soñj. Ya. C'hoant 'moa da, ya, da zeskiñ ar yezh, da vezañ klokoc'h marteze. Ha neuze klasket 'moa ober kentelioù noz pell zo. Ha d'ar mare-se 'moa komprenet e oa gwelloc'h gouestlañ ul lodenn vat deus an, deus an amzer war an dra-se, neuze deskiñ brezhoneg e korf nav miz da skouer, evit lañsañ da vat ar mekanik. Met benn fin war-lerc'h 'vez desket bemdez traoù nevez, 'vez gwelet ar brezhoneg. Evel-just. Ya. Daoust hag-eñ neus cheñchet an dra-se un dra bennak en da vuhez? Ben ya, ya, bremañ neuze ba, labourat a ran e brezhoneg, neuze kavet 'meus ur vicher blam d'an dra-se memestra, n'eo ket dister. Neuze klask a ran gwellaat ma brezhoneg ivez, deus deskiñ c'hoazh. A-benn fin, ya, kemer a ra ar brezhoneg un tamm mat a blas em buhez. Ya. Da sagat ije un ali da reiñ da re a zo etre daou soñj. Bez eus ar bern tud a zo, ya, un de bennak. Petra, petra blijfe dit lavar dezho? Ya, fei, ba, dispar eo an hent deskiñ brezhoneg, da'm soñj e, e dispar, n'eus ket par d'an dra-se. Dav eo kregiñ 'barzh. Neuze ret eo gwelloc'h eo kaout un tamm amzer evit gouestlañ amzer d'an dra-se, ha ma n'eus ket amzer diouzhtu e vo kavet amzer diwezhatoc'h. Hag ar pezh 'vefe mat eo mirout ar c'hoant da vevañ e brezhoneg. An dra-se zo ba, ur pal, ur pal dreistordinal. Ya, dav eo embregiñ war ar pemdez war-lerc'h evit chom hep koll. Evel-just, ya, ya, ya. Mais un tammig pep lec'h e Breizh e c'heller ober an dra-se. Neuze, Hag abaoe ma teus desket e vezez klevet gwech ha gwechall war Radio Kerne. Ya. Petra 'gontez war Radio Kerne? Ba just war, ya. Pa oan oc'h ober ar stummadur hir e Roazhon, 'm eus bet tro, 'm eus bet ar chañs da d'ober ur staj e Radio Kerne. Ha d'ar mare-se, peogwir oa fresk c'hoazh ar pezh 'moa graet e Rosko a-raok, er greizenn viologel, 'moa graet ur gronikenn diwar-benn ar plankton. Ya. Peogwir e, e plije din an dra-se. Ha neuze, goude ma stummadur, oa bet kinniget din kenderc'hel gant an dra-se. Ya. Neuze komz deus a bep seurt traoù bet ar vevoniezh, al liesseurted, loened iskis pe loened n'int ket ken iskis-se. Mat. Ha neuze, ba, deus an dra-se zo ganet ar gronikenn brav ha bev vez skignet war Radio Kerne. An dra zo ur sapre labour skrivañ ar gronikenn evel-se. Ya, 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 ret eo kavout un danvez, ret eo skrivañ an traoù. Neuze, evit bezañ gouest da skrivañ an traoù e ranker lenn a bep seurt paperioù skiantel, klask diverrañ an traoù-se. Ha war-lerc'h kinnig an traoù, a-wechoù neuze ober a ran fazioù komz pe seurt traoù, neuze ret eo frammañ un tamm, lakaat un tamm sonerezh. Neuze benn fin e kemer marteze evit ur gronikenn pemp munutenn e c'hell kemer alies a-walc'h, buan war un devezh labour pe Ya, dost. setu, ya, ya, ya. Mais an dra-se a blijfe dit kenderc'hel? Ben ya, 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 plijout a ra din lakaat war-wel ar vevoniezh dre ar brezhoneg. Ar wech a zeu ma, ma vi gwelet war Bali Breizh, marteze e vo gant Telo peogwir 'teus savet ur strollad fanfar. Ya, ivez, ya, ya. Peseurt doare sonerezh a, a sonit, peseurt tonioù? Ya, neuze kemeret, me, enfin, kemer a ran perzh en, en ur fanfar anvet Hej d'ar ru. Hag ar pal eo lakaat an dud da zañsal, neuze tud ar festoù-noz, an dra, ar re-se n'int ket, n'eo ket re ziaes lakaat anezho da zañsal. Peogwir neuze vez, vez sonet a bep seurt tonioù festoù-noz, gavotenn, an dro ha traoù all. Ha mod all, ar pal eo ivez klask lakaat an dud diavez, er straejoù, er-maez, da zañsal ivez, er marc'hajoù pe e lec'hioù a bep seurt. Bon, neuze ar wech a zeu gant Telo. Perak pas. Ema trugarez bras dit Ewen, ken ar wech all neuze, hag emaon-me o vont diouzhtu da adkavout Telo evit klozañ an abadenn neuze. Klevet eus Telo, savet ez eus bet ur fanfar gant Ewen. Me gav din e vo ret dit pediniañ DPZ. Kudenn ebet hag gant plijadur. Ah. Emaon atav o klask war-lerc'h arzourien ampart dre ar vro. Ha klevet ho peus, ur marc'had bio a zo bep merc'her abardaez e Reun ar Peus. Me gave din goulennañ e oa ur mennozh mat pediñ ac'hanout amañ ah, e mail ar wern evit klozañ an abadenn. Ah bah ya, pa vez ur bareol evel bremañ, ah, ya. eo ur blijadur dont da bourmen betek amañ. Me gav din emañ o vont da glozañ bremañ gant sonerezh evel boaz. E ya, kavet e vo ar strollad Wink at the Moon e atalier ar Steran gant un ton nerzhus a-raok. Setu neuze Wink at the Moon gant un ton anvet He's Got the Munchies. Yeah, ken ar wech a zeu, pokoù trouz, kenavo!